Desakan Masa untuk Kebangunan Rohani oleh Reverend Loy Kok Kim, Pengerusi Komisi Doa NECF. Seruan kepada desakan masa adalah perintah berkawat kepada semua orang yang percaya kepada Kristus. Sebarang gangguan dunia yang tidak menyumbang kepada penggenapan amanat agung yang kita baca dalam Matius 28 ayat 19 hingga 20 tidak mempunyai kaitan yang kekal dengan iman kepada Kristus. Sudah tentu kita hidup dalam masa yang berbeza dan sesuatu yang Yesus lakukan 2000 tahun yang lalu mungkin tidak sesuai dengan situasi semasa kita. Tetapi prinsip yang mendasari amanat agung memberikan garis panduan untuk pengikutnya dalam setiap zaman dan budaya. Perumpamaan tentang perjamuan besar seperti yang ditulis dalam Lukas 14 ayat 15 hingga ayat 24 menceritakan bagaimana sikap tidak responsif dan alasan yang merajuk daripada pemimpin agama dan tetamu yang dijemput mengakibatkan pemilik rumah yang marah menghantar hambanya keluar untuk memenuhkan dewan dengan orang-orang buangan dari masyarakat. Apakah realiti yang hilang dalam perumpamaan Yesus? Jawapannya ialah kebiasaan melahirkan rasa hina. Apa yang Anda ada di sini adalah intipati pemuridan perjanjian baru pada zaman moden. Ini bermakna bahawa semakin Anda terdedah kepada seseorang atau sesuatu, semakin kurang penghargaan Anda terhadap orang itu atau perkara itu, dan semakin cuai Anda dalam situasi itu. Situasi di sini melibatkan desakan penginjilan. Saya percaya kebanyakan orang Kristen mahu menjadi hamba yang setia, tetapi akhirnya hanya melalui ritual keagamaan. Itu tidak memuaskan jiwa. Jauh di lubuk hati, kita semua ingin menjadi sebahagian daripada pekerjaan yang mencapai kuasa pada yang tinggi, bergerak ke dalam masyarakat untuk menyerbu pintu neraka. Tetapi soalannya, bagaimanakah ini boleh berlaku? Terdapat amaran yang kuat untuk semua orang percaya hari ini. Penginjilan dilihat sebagai projek gereja atau acara dalam kalender. Tahun demi tahun, ia menjadi acara biasa, hanya dengan pendekatan yang berbeza. Ia telah menjadi pilihan pribadi sama ada untuk menyertai atau tidak. Pada zaman Yesus, perumpamaan tentang jamuan menunjukkan bagaimana para tetamu menolak undangan dengan alasan yang boleh kita sebut sebagai alasan yang baik. Sambungan yang hilang itu ialah kepekaan untuk memberi reaksi kepada siapa itu Kristus. Penolakan tetamu undangan adalah simbol penolakan Tuhan oleh pendengar. Pertama sekali, para pendengar tidak menangkap desakan masa untuk melakukan kerja itu. Dalam erti kata lain, menjangkau orang yang hilang bukanlah kegairahan maupun keutamaan. Penginjilan adalah tentang kegairahan dan seharusnya sebagai satu gaya hidup. Kita harus menangkap semula ini untuk Tuhan. Ada sesuatu yang mengharukan, sesuatu yang menggetarkan, dan sesuatu yang hidup dalam hati Yesus ketika dia menceritakan perumpamaan itu. Seandainya para pendengar pada zaman Yesus telah mengetahui isi hati Kristus, mereka akan memahami bahwa undangan kejamuan itu bukan hanya tugas yang harus dipenuhi, tetapi juga lebih dari itu, kegairahan untuk dihidupi di dalam dan di luar sebagai satu gaya hidup. Tahun ini, perjalanan 40 hari puasa dan doa ialah perintah berkawat yang memfokuskan pada prinsip asas kewaspadaan rohani
yang akan mengubah Anda dalam pelayanan Yesus. Adalah menjadi harapan saya bahwa renungan harian akan berfungsi untuk membunyikan seruan pada masa yang mendesak untuk kebangkitan rohani dalam gereja tempatan, untuk penginjilan yang disengajakan, dan sampai ke suatu tahap tertentu yang bererti untuk menjadi syafaat bagi negara kita. Kesetiaan tanpa kompromi untuk mengenali Tuhan mempunyai dua akar penting semasa Anda menjalani perjalanan 40 hari puasa dan doa, Roh Kudus dan firman Tuhan. Roh Kudus membantu Anda mengenal isi hati Tuhan, dan membaca firman Tuhan setiap hari akan membuatkan Anda tetap fokus dan membolehkan Anda menjauhi godaan. Dengan kasih karunia Tuhan, marilah kita bangkit untuk mengenal Tuhan dan melakukan perbuatan besar dalam masa yang mencabar dan sukar di hadapan. Lihat Daniel 11 ayat 32b.